Teie püha ainsus, lugupeetud kolleegid, juttu pautu kahetsusest tahaks ma alustada südametunnistuse mõistes. Vanas testamendis just kui räägitaks südametunnistusest midagi, ent kuigi seda sõna seal pole, oli südametunnistuse mõiste vana testamendi aegsete inimestele muidugi teada. Esmakordselt on see aimatav piibliloos Kainist ja Aabelist. Jumala hail teeb Kaini rahutuks, luurab patukse ees ja himustab sind, kuid sina pead tema üle valitsema. Ning edasi, pärast patustamist ütles Jumal Kainile, mis sa oled teinud, kus su vend Aabel on? Sinu vennavere hääl kisendab maa pealt minu poole. Näeme vanas testamentis ka profet Taaveti patukahetsust ja muid patukahetsuse kujundid. Ja siiski juhib vasta vana testament tähelepanu mitte südametunnistusele ja kahetsusele, vaid seaduse täpsele täitmisele. Tihti peal on need seotud patustamise ja muu eest. Aga südametunnistuse elav muutus tuleb läbi ja Taaveti 50. psalmis kõlab see, et ta võib inimese põrmustada või ohver Jumalal on hingepiin. See võib inimese põrmustada, ta võib, nagu me mõnikord ütleme, et ta võib närida. Südametunnistus võib inimese ära süüa, pureda, võtta temalt rahu, jätta ilma rahust hingest. Südametunnistus tekib pühakirjas esmakordselt uues testamendis ja seda on seal kaks korda. Esimest korda Johannes evangeeliumi 8. peatükis kuulsas Kristuse ja abielurikku ja naise kohtumise stseenist. Kui nad seda kuulsid ja südametunnistus neid süüdistas, läksid nad välja üksteise järele ja esimene, kes teist on patuta, visaku kive. See on ainus kord, kus evangeeliumi tekstides seda sõna kasutatakse. Kirjas roomlastele ütleb apostel Paulus. Kui paganad, kellel ei ole Moosese seadust, ometi loomu poolest täidavad seaduse sätteid, siis ilma seaduset olles on nad isene selle seaduseks. Näidateks seega, et seadusepärane tegutsemine on kirjutatud nende südamesse. Seda südametunnistust me kohtame ka pühade isade õpetustes. Püha Abba Doroteose südant kosutavates vestlustes on terve peatükk pühendatud südametunnistuse olemusele. Ja ta annab sellele hästi pühaliku, aga täpse definitsiooni. Ta ütleb, et südametunnistus on ainult seadus, nagu säde inimeses. Imelisel viisil kirjeldab ta südametunnistust kui füüsilist nähtust. Südametunnistusel on olemas valgus ja soojus. Kui Jumal inimese poetas ta sinna midagi jumalikku, nagu mingi mõtte, milles nagu sädemes on olemas nii valgus kui soojus. Mõtte, mis harib mõistus ja näitab talle, mis on hea ja mis on kuri. Seda nimetatakse südametunnistuseks ja ta on loomulik seadus. Tõepoolest, kui inimene elab südametunnistuse järgi, läheb tal südame soojaks, tema mõistust valgustab mingi valgus ja talle saab selgeks, kuidas elada. Esti tihti tõstatan ma selle teema vestlustes teismelistega Moskva usu religioosses koolis. Me räägime tihti südametunnistusest. Ja siis me räägime ka Doroteose tekstides. Arustlesime ükskord selle üle, mis on südametunnistus, kuidas ta toimib, mida see tähendab. Nii või teisiti puudutas see jutsu vabaduse teemad. Ja hakkasin uurima, kuidas meie teismelised mõistavad vabadust, mis teda piirab. Lapsed elavad ja usaldavad tunnetamata minupoolset riugast hakkasid kohamõle rääkima, mis nende vabadust piirab. Ja hakkasid
hästi elavalt ja aktiivselt sellele reageerima. Loomulikult proovime meie teiega vastata selle küsimus, mis on esimene. Loomulikult vanemad. Kui me oleme te lapsed, siis on täpselt nii, aga veel. Kool, edasi. Ühiskond muidugi, mis veel? Kirik. Muidugi piirab kirik teismelise vabadust. Raha. Riigiseadused piiravad seadud. Ühiskondlik kord piirab vabadust. Käitumisreeglid piiravad vabadust. Keegi ütles, et teised inimesed, no nagu Saartril, piiravad vabandust ja lõpuks jõudsime me selleni, et südametunnistus piirab vabadust. Ja ole selle kõik need mõisted lahanud, et ühelt poolt kõik tahaks olla vabad, see magussõna vabadus ja mina kirjutan kõiki neid sõnu tahvli peale, kirjutan ja siis ütlesin, et no nii mu kallid, aga nüüd joonistage mulle vaba inimese portree. Kuidas te teda ette kujutate? No selge, mis portree sealt välja tuli. Kui vaba inimene korraks ilmus välja. Südametu, südametunnistuseta, et teda ei piira ei seadused, ei vanemad, ei haridus, ei kord. Tal ei ole mingid piiranguid. Ja ütlesin, et hüva. Kas te tahaksite sellisega sõber olla? On teil selliseid sõpru vaja? Kas te tahate olla sellised? Ja siin hakkasin nad mõtlema ja just samal hetkel said lapsed äkki aru, et on nagu veid sirmutav olla nii vaba. Ja Dmitri Priigov, olgu jumal talle armuline, kirjutas suurepärase luuletuse, mis algab sõnadega, et meid kõiki ähvardab vabadus, lõputa, siseminnamiseta, vanemateta ja lõpeb sõnadega, et ma kardan seda vabadust kui aus inimene. Ehk just selline häbitu vabaduse kujund osutus hirmsaks ja südametunnistus on see on võib öelda ka, et barometer. Ja kammertoon. Vabaduse kammertoon, sest südametunnistus suunab sind just selle vabaduse juurde, selle sama kõrge jumaliku vabaduse poole, millest räägid ka Antonius Suur, kui ta räägib mõistusest. Me räägime metanoiast, on ju? Aga metanoia tüves on kreekakeelne sõna, mis tähendab mõistust, meelt ja see on meele muutus. Antonius Suur rääkis, et tarkadeks nimetavad inimesed tavaliselt teine teist valesti. Tarkadeks peetakse neid, kus on lugenud palju raamatud, kel on laialdased teadmised, kes on edukas selles elus ja tarvitab oma mõistust sellele, et saavutada edu. Et tsitaat on umbkaudned, aga Antonius ütleb, et targaks tuleb pidada inimest, kes suudab eristada hea ja kurja. Ja ainult sellised inimesi võib tegelikult nimetada tarkadeks. Neid, kes suudavad vahet teha heal ja kurjal. Südametunnistus on siin, kui inimesele, igale inimesele Jumala poolt antud tööriist teha vahet hea ja kurja vahel ja just nimelt selle sama meele muutuse tööriistaks. Me ei räägi ju asjata Jumala hääl inimeses. On aga olukordi, kus südametunnistus ei ole meid paljastanud ja tagant järele ei saa aru. Südametunnistus
tegutseb igas inimeses eri moodi. Südame tunnistuse saab vaigistada. Ta võib jõuda olla inimeses, mitte tegutsedas. Ja Apatoro teos seletab, miks südame tunnistus ühel hetkel inimeses enam ei tööta. Ja siin on ka üks tähtis pedagoogiline võte, mida me võiksime mõista ja kasutusele võtta. Ta seletab. Nüüd ma tulen tagasi. Ma olen natukene ette rutanud, aga nüüd tulen tagasi selle juurde, mis ma veel öelda tahan. Et südametunnistus on Jumala hääl, aga vaimne kuulmine võib inimesel olla kehvapoolne. Südametunnistus ei ole mitte ainult Jumala hääl, vaid see on ka Jumala sõna ja evangeeliumi kaudu sõna, mis on pööratud inimese poole erin. See on Jumala tahe, mida inimesel on vaba voli seda häält kuulda ja või seda eirata. Jumal tegutseb alati koos meiega ja meie tegutsema nendega. Inimene on nagu vili, ta küpseb ja sattudes soodsatesse oludesse küpseb ja siis toimub tõeline ime. Neid ongi pühakirjas kirjeldatud imed ja see on alati inimese ja Jumala kohtuna. Tohutu hulk inimesi ootab ja otsib seda imet, kuid midagi sellist nendega ei juhtu. Mõned üksikud, aga kohtudes Jumalaga, saavad selle ime osaliselt, sest nad ise loovad seda, kasutavad selleni ja toovad kohale kui vilja. Inimene on üsna muundunud olemus. Kui ei oleks olnud seda patu langemust, siis poleks käske ka vaja, oleks piisanud vaid südametunnistuseks. Käsud osutusid inimesele vajalikeks, sest Jumala hääl oli väga halvasti kuulda. Vaadake Vana Testamendi, pühakuid ja muud inimkonnu. Jumal pöördub Aabrami poole. Aabram, räägib Issand. Siin ma olen ja Aabram ütleb vastu, siin ma olen. See on hästi ilus piiblistseen, kui inimene, Jumal ja inimene teineteist kuulevad, aga paneb imestama, et Aabram kuuleb Jumalat palju rohkem. Paneb imestama fakt, et Jumala häält kogu maailmas kuuleb ainult Aabram. Jumal pöördub ju kogu inimkonna poole ja samas teda kuuleb ainult üks inimene. Abraham. Ja Abraham ei seda häält enam mitte kunagi kellegi teisega segi ei aja. Tuleb veel mõista, et südametunnistus ei ole kategooria, mis eksisteerib vaid inimeste jaoks, kes usuvad Jumal. See puudutab iga üht nii uskliku kui mitte uskliku ja võib olla, et südametunnistuse hääl kiriku kauges inimeses võib kõlada väga valjult olla tema jaoks ülimalt selge ning ta võib sirge seljaga minna seda häält kuulates ja jäädes truuks ise endale. Kuid selle poolest ütleb Apatoro teos, et südametunnistusest on väga lihtne ka loobuda ning see loobumine ei leia aset mingite kohutavate ja raskete elusündmuste ajal. See ei toimu mitte siis, kui inimene on raske valiku ees, kui peab otsustama, kas minna kompromissile selle nimel, et vältida mingeid kolossaalseid tragöödiaid, mis võivad juhtuda tema enda või lähedastega. See piir, kus südametunnistus toimib või ei kuul üldse siin. See toimub iga päev, kui inimene taganeb oma südametunnistusest, pisiasjades, tühisuses. Apatoro teos kirjutab, püüame vennad oma südametunnistust hoida, kuni me selles maailmas oleme. Ärgem lubagem tal süüdistada meid mingis teos. Ärgem tallakem teda jalge alla mitte milleski. Ka kõige tähtsusetumast. Teadke, et selle vähese ja oma olemuselt tühise eiramisest liigume me suure eiramiseni.
mis sest, kui keegi ütleb, mis tähtsus sellel on, mis vahet seal on, mis vahet selles või teises on. Inimene omandab halva harjumuse ja sel moel kurjusest harjub ta tarduma, satub ohtu muutuda täiesti tundetuks. Seepärast vennad hoiduge eirame vähest, hoiduge põlgama seda kui väikest ja tühist, sest see ei ole väike, kuna selle kaudu tekib paha harjumus. Võtkem siis ennast kuulda ja hoolitsegem lihtsaest, kuni see on lihtne, et see ei muutuks raskeks, sest nii voorused kui patud algavad väikesest ning jõuavad suure headuse ja kurjusele. Ja siin tuletan ma jälle meelde oma vestlust noortega. Küsin, öelge, kes teist tahab leida elust tõelist sõprust? Loomulikult tõstavad kõik käed, aga kes tahab kohtada oma elust tõelist armastust ühte elu lõpuni? Kõik on nõus. Aga suurt huvitavad tööd, mis on loominguline, kõik tahavad. Mina vastan, ei tule välja, mitte midagi ei tule teil välja, kuidas ei tule, miks ei tule. Aga vaat just sellepärast ei tulegi. Vaadake, kuidas me elame, kuidas me suhtume kõigesse. Mõelda vaid, no mis siis? No ja siis, iga kord mõtleme ja siis... Et kui ei tohi, aga väga tahab, siis ometi ju võib, mäletame me oma nõukogude minevikus. Jumal põhimõtteliselt saadab igaühele meist nii tõelise sõpruse kui tõelise armastuse kui tõeliselt loomulikulise töö, kuid me ei oska seda hoida, me ei oska sellesse õigesti suhtuda. Kõiges selles oleme me väga kergemeelsed, nagu elus ju tihti juhtub. Noorel inimesel, tal on sõbrad, tal on tõelised sõbrad ja keegi palub abi sellel päeval, jah, tuleme. Ja siis lõpuks, ei, mul läks meelest, tule järgmine kord, ei, lubasin, unustasin ära, lubasin, ei teinud. No ja siis mõni mure. Nii lagunevad abielud. Et enamus abielusid lagunevad ju tühja asja pärast, lihtsalt sellepärast, et iga üks on teine, mõlemad on teine, et selle natukene ükskõik, siis ei mõelnud, no mõni mured miskit jäi tööl tegemata, no ja siis, et ma natuke hiljaks jäin, aga tööd enam pole. Ja nii elavad meie kaas kodanikud oma valdavas enamuses, kaeveldes elu peale ja pööramata tähelepanu nendele pisiasjadele, millest algavad suured asjad, mis ongi meie südametunnistuse toimimine, see hoidmine väheses, siis kui kõik on veel lihtne. Et võib tunduda, et oma tegude pidev seadistamine selle sisemise südametunnistuse kammertooni järgi ei ole võimalik. Tegelikult on see võimalik. Me ei ole ju mäluta olendid, et üldse ei vastuta oma sõnade, tegude ja mõtetes. Ehk nagu laulusalmis on öeldud, et kui oleme asjata kedagi solvanud, siis kalender pöörab uue lehe. Issand ütleb, et iga tühise sõna eest anname me aru viimse päeva kohtus. Jumala hääl on halastamatu, ta otsib meie päästmist, ta kutsub meid pöörduma enda juurde tagasi, see hääl ei anna meile rahu, see hääl koputab meie südamele nagu klaasid tuhk. See on see hääl, mis kadunud poja ikkagi kaugelt maalt tagasi tõi. See hääl näris teda, kuni poeg tuli ennast rindu lüües ja ütles, sisa ma olen pattu teinud. Taeva vastu ja sinu ees. Südametunnistus on inimese peamine patukahetsuse juurde viib tee.
patukahetsuse juurde, mis ei ole lihtsalt oma süü või jõuetuse tunnistama, vaid just see, mis on metanoia ehk meelemuutus. Oleme harjunud mõtlema, et metanoia ja patukahetsus, metanoia ja pihtimine on üks ja see sama. Seepärast tuleme pihile kaasas pattude nimekiri ja mõtleme, metanoia. Pihil käimis oleme me ammu muutnud linni tootmiseks ja sunnime sellest osa võtma ka meie väikeseid lapsi, kes oma 7 aastast alates oma lehekestega järjekorras seisavad ning alles tükmad hiljem hakkavad aru saama, mis see on. Aga pihisakrament ja patukahetsus on omavahel seotud hoopis teistmoodi. Kaasaegne pihtimise praktika harjutab inimest märkama endal mingeid väliseid asju ning pihtima neid teaduskindlas järjestuses. Ja selliseid patte on palju. Inimene väljub kodust, talle tulevad pähe erinevad mõtted, kohtub erinevate inimestega, talle astutakse jala peale, et ta saab pahaseks, talle ei meeldi ummik tee peal, tööl keegi ütleb kellegi kohta, ülemised mõistetakse hukku, ta tuleb koju näljase ja väsinuna, sööb kolmapäeval ära ühe viineri, reeglid lõpuni loa ja reedel tuleb pihile ja räägib kõik preestril ära. Ja tal on täielik tunne, et ta osales patukahetsuse sakramendis, et see ongi patukahetsus, et see ongi piht. Paljud just nii arvavadki. Tõepoolest see, mida inimene päeva jooksul on ära teinud, soovib paljude käskute rikkumisega. Siin ta ei leppinud, siin oli laisk, siin rikkust paastu, mõistis hukka, läks uhka. Ja vaene inimene, ta on kogu aeg kohtu all. On alati süüdi, tal on alati, mida pihil öelda, kuid mitte kunagi ta ei vaata ta enese sügavus, sest ei tea üldse, kes ta on. Tema jaoks pole see absoluutselt tähtis, sest on ju nii palju ilmselgeid patte. Ta võiks igapäev pihil käia ja rääkida ja rääkida ja rääkida. Ja preester paneb sulle epitraheeli peale ja lubab armulauale. Ja väga paljudele jääb mulje, et nad käivad pihil, aga see ei ole pihtimine. Pihtimine on juba patukahetsuse tulemas. See on väga tõsine inimese iseeneseni küpsemise tulemus. See protsess ei ole kerge. Isegi pahateo patukahetsus ei tähenda iseenesest veel mitte midagi. Juudas kahetses evangeeliumis on see kirjas. Ta tuli preestrite juurde ja pihtis oma patu. Olen süütu vere ära andnud. Kuid see kahetsus ei saanud mitte mingil moel tema ümber sünniks. Ta ei lakanud olemast Juudas. Läks ja poosen meele heites üles. Kõik apostlid peale Johannese reitsid Kristuse. Kõik jooksid minen. Ma ei käitunud küll nii julmalt kui Juudast, kuid siiski väga halvasti ja iga üks neist küsis püha õhtu söömajal, ega ometi see mina ei ole, sest hirm, argus, reetrikus on ilmselt nii igaühes ning keegi ei olnud kindel endas oma kindla meelsuses. Ja Peetrus salgas, ei mina ei tunne seda inimest. Kuidas küll hiljem muutus nende elu, kuidas nad kõik muutusid teissuguseks? Kristus küsis Peetruselt, kas ma olen sulle armas. Vaat see on patukahetsuse tõeline vili. Issand, sa tead kõik, sina tunned, et oled mulle armas. Ja rohkem ei suuda mitte midagi öelda. Peetrus ei tule ka esita Kristusel oma patude nimekirja. Keegi apostlitest ei mõtle sellene. Tähtis on aru saada, et kes sa Kristus ees, kuivõrd armas on sulle Kristus, kuivõrd sa teda vajad, kuivõrd ei suuda sa temata elata. Ja kui inimene mõistab, et tema elus on nii palju kõike, mis segab tal elada Kristusega, ei anna talle võimalust nautida Jumala suhtluse rõõmu, sest tal on nii palju muid rõõme, mis on teda juba surmani ära tüüdanud, siis võib juhtuda midagi. Kuid seda juhtu, kui inimene ise ei mõista, kes ta selline tegelik on, siis võib kogu elu käia pihil ja jääda täpselt samasuguseks. Kui sa ei raja suhteid Jumalaga, vaid oled keskendunud ise endale ja see huvitab sind kõige rohkem, siis pihil käimine on lihtsalt tööriist süüst vabanemiseks. Siin aga ei saa olla pahetu kahetsust. Pihil loetled
kirjutatakse tavaliselt tegusid. Mõnikord aga räägib inimene ise endast. Need on erinevad asjad, kui inimene ütleb, et ma mõistsin hukka või ütleb, ma olen halb inimene. Võib pihtida oma välist teguviisi, kõik teevad nii. Mina ka raputas mustuse maha ja läks heana edasi. Kui inimene näeb ennast aga seest poolt, siis kõneleb ta endast, ta nutab selle pärast, missugune ta on. Ja tal on selle tõttu paha. Mõnes mõttes ajab see teda iiveldama ja sel hetkel on Jumal valmis tema juurde tulema. Jumal näeb meid läbi, tema pilk tungib meist läbi ja inimesel on väga tähtis mitte ehmuda, jõuda selle see ise endani ja saada teada, et just sellisena armastab sind Jumal. Inimestel aga sugugi ei meeldi olla ise endane. Inimene võtab väga valulikult end sellisena, nagu ta tegelikult on. Kui inimene jääb ise endaga üksi, hakkab ta endasse vaatama ja ta tunneb õudust, nagu Hodasevitsi luuletuses peeglist. Kas tõesti ema armastas sellist? Sa mõistad, et kui inimesed näevad sind sellisena, nagu sa tegelikult oled, kui nad loevad kõiki su mõtteid, vaatavad sulle südamesse ja näevad kõiki sinu soove, võivad nad õuduses sinust eemalduda. Ah, selline see siis tegelikult olebki, sest iga üks meist paneb aega ajalt selga võõrad rõivad, püüab teiste silmis näida kellenagi, kes ta ei ole. Iga ühele meist on väga tähtis mitte näidata ennast tõelisena, seal hulgas ka ise enda ees. Huvitav, et kogu evangeeliumi läbib see refrään. Ma pole tulnud kutsuma õigeid, vaid patuseid. Kristus on kõlvatute seast, tölnerite seast, teiste inimeste silmist täiesti hüljatute seast. Vagamehed teda miski pärast ei huvita, sest need vagamehed ei ole tõelised. Need vagamehed on nagu meie teiega, vagamehed niivõrd kuivõrd. Meil on mugav olla vagamehed. Meil on mugav olla head inimesed, kuid mingil hetkel tuleb välja, et selline vagadus on vale. Jumal pool sellist vaja. Tal on palju tähtsam, et me näeksime ennast tõeliste patustajatena, sest tõelisest patusest võib saada tõeline vagamees, aga võlts vagameest ei tule üldse mitte midagi. Juhtab aga, et püüdus ennast analüüsida ja ise endale mitte valetada, langeme me teise äärmusesse ning hakkame nägema patte, mida meis võib-olla polegi. Inimesele tundub, et ta peab ennast sultima nägema endast patust ja tihti peale elab ta imeliku naudingut pakkuva süütundega, et ma olen nii kõlvatu, mul ei ole andestust, aga midagi tõelist seal ei ole. Kui ma räägin, et inimene peab nägema ennast tõelisena, siis see ei tähenda, et usina. See saab olema alati vale enda kohta. Jumal ei näe meid sellisena. Ta ei põlga meid, ta armastab meid. Inimene peab nägema ennast inimesena, kes on Jumalast irdunud, aga kes vajab Jumalat, ei saa Jumalata elada, on Jumalata abitu inimene. Inimesele piisab lihtsalt tõsisest suhtumisest endasse, sest suurim probleem on selles, et me lihtsalt ei taha tunnistada oma vastutust selle eest, mis meiega toimub. Mitte süüd, vaid vastutust. See sama Apatoro teos nimetab seda etteheiteks enesele, kuid ka sellel sõnal võib olla kaks konnotatsiooni, nii hea kui kuri. Endale võib teha etteheiteid nii, et sinust ei jää midagi järele. Et siit ka Jumala ees, ära karda olla sina ise, ära mängi võõraid rolle, tunnista ennast sellisena, nagu sa oled. On veel üks tähtis asi, meie tänane pihtimine, millest me oleme teinud iganädalase praktika, on selle tõttu muutunud oma kõrguse ja õpetab inimest, mitte pidama kalliks andeks anda, mist seda on nii lihtne saada. Sa oled nii kergesti andeks antud, et evangeeliumgi räägib sellest, tuleb abielu rikku ja naine kastab pisaratega Kristuse jalge, mine ja nüüdsest pärast ära pattu tee. Ja siis ütleb preester, luban, andestan. Muidugi on hea, sest ma saan nädala pärast tulla
uuesti pihile ja rääkida enda kohta seda sama. See on nii lihtne. Kuid andestamine on väga raske asi. Oma raamatus Kannatuste evangeelium arutleb Sören Kierkegaard nii. Kui mõni ei soovi aru saada, et olla andestatud on samuti koorem olgugi et kerge, siis võtab ta andestuse vastu ilma asjata. Algab usklikus inimeses uue elu, nii et seda ei saa kuidagi unustada. Siin ei ole suuna näiteks Kristuse juures enam seadus, vaid Kristuse andestus. See tugev suunanäitaja, kes ei julge meenutada seda, mis on unustatud. Ja ikkagi julgeb, kuna ütleb, ära unusta vaid seda, et see on sulle antud andeks. Iga kord, kui sa andestust meelde tuletad, on see unustatud. Kui aga andestuse ära unustad, siis see ei ole unustatud ja siis oled sa andestuse kaotanud. Teisisõnu räägib sellest samast Johannes Redeli kirjutaja. Tuleb kuulda võtta iseennast, kas meie südame tunnistust pole lakkanud meid paljastamast. Mitte puhtuse pärast, vaid nagu väsimusest. Pattudest vabanemise tunnus on see, et inimene tunnistab ennast alati võlgnikuna Jumala eest. Oleme harjunud, et algusest peale on meil õigus andeks saamisele, kuid inimesel üldiselt sellist õigust ei ole. Aga andestada ise, me ju teame, kui raske on inimesele andestada tõelist haava, tõelist solvamist, tõelist kaotust, sügavat reetmist. Kuidas närib inimest see andestamatus, ta ei suuda toibuda, kuidas ta kogu aeg meenutab, kuidas teda solvata ja kuidas ta pidevalt tuleb tagasi selle haava juurde, mille talle kekitas keegi teine. Ta isegi tahaks andestada, aga andeks anda ei suuda. Sest andestada ei ole lihtne, aga sama keeruline on andestus saada. Inimene, kellele kergelsti andeks antakse, ei hakka iial seda hindama. Seepärast on andeks andmine väga raske koorem, mis lubab inimesel rõõmuga seda koormat kanda ja karta selle kaotamist. Iga tõeline patukahetsus algab teistele andestamisest. Sellest räägib meil alati Kristus, meie isa palve evangeeliumi sõnad. Just nii see on ja teisiti ei saagi olla. Ma arvan, et inimene, kes on kord suutnud tõeliselt andestada, ei unusta kunagi seda rõõmu, seda vabadust ja seda sama metanoiat, mis temaga juhtus. Sest tegelikult me kogu aeg räägime metanoiast ehk meele muutumisest, mingi isikliku patte kahetsese suhtes. Kahetsesin pattu ja olen just kui muutunud teised inimeseks. Mitte alati. Kui täiesti kindlasti muutud sa teiseks inimeseks, kui andestasid. Siin toimub kindlasti metanoia, meele muutumine, inimene muutub teissuguseks, sest andestades käitub ta Jumala sarnaseks. Kui sulle andestatakse, oled sa saaja positsiooniks. Kui sa andestad, siis sa annad. Aitäh! Ja ma saan niimoodi aru, et on mõni minut küsimuste jaoks. Need sõnad, mis te ütlesite pihil käimise kohta, on väga sügavad. Ja tõepoolest tihti peale muutub piht selliseks aruandluseks. Mõnikord inimene isegi istub ja mõtleb, et, no, et mida ma siis nüüd ometigi ütlema peaksin ja mitte midagi ei tule nagu pähegi. Ja võib-olla ma lähenen sellele teiselt poolt, tuleb ennast natukene võib-olla isegi noh, nagu välja suruda endast seda pihti tundmata metanoiat ja tundmata kahetsust. Mida te soovitate inimesele, kes tõepoolest tahab kogeda pihisakramenti? Kas teil on kui vaimu isal mingisugust soovitust meile kõigile, kes me käime pihil. See, mida te küsisite, Irina,
See on tõepoolest suureks probleemiks väga paljude õigeusklike kristlaste jaoks, sellepärast, et me oleme harjunud ütlema kirikustatud inimesest. Ja see on seotud sellega, et omal ajal euharistlik kirikupraktika oli teistsugune kui tänapäeval. Kui mõelda sellele, mis toimus näiteks veel 30 aastat tagasi, siis inimesed käisid palju harvem pihil, mõned korrad aastas ja see oli selline praktika, mis meile üle tuli 19. sajandist veel. Ja seoses sellega õigupoolest ka pihipraktika oli teistsugune ja kahetsuse praktika oli teistsugune, sellepärast, et see toimus paastude vahel, inimesed tegelesid lihasuret või suretamisega ja viimased 20-30 aastat on pihil käimine ja patukahetsus nagu võib-olla pisut vastuolus üksteisega. Näiteks praegu Moskva kirikutes, Moskva pühakodades väga paljud kristlased püüdlevad käia selle poole, et iga pühapäev käia pihil. Või mõned korrad kuus näiteks, aga pihilkäimise praktika on meil samasugune erinevalt patukahetsuse praktikast. Ja see praktika pihiajal patukahetseda on küllaltki keeruline nende inimeste jaoks, kes käivad pihil. Et ei ole vaja sundida ennast, midagi välja pigistada ennast iga kord, kui inimene tuleb pihile. Sellepärast, et piht ei ole just kui sakrament ise eneses, nagu see tegelikult on alati olnud. Sellepärast, et igaks patukahetsuseks peab inimene küpsema. See on väga oluline sisemine protsess. See ei ole mingisugune liinitöö. See ei ole mingisugune kohustus midagi pidevalt enda kohta rääkida, sellepärast, et sellel ei ole suurt mõtet kogu aeg ühte ja seda sama loetleda. Ja meie inimesed, kes me elame maailmas, me elame teatud tingimustes, kus ei ole võimalik olla elada näiteks munkade kogukonna käskude järgi. Meie elu on teistsugune. Ja see on teistsugune vaimne paradigma. Nii et siin, ma arvan, on meil aeg üle vaadata see pihil käimine enne patukahetsust. Sellepärast, et oma koguduse liikmeid tuntakse nimepidi, teatakse, milline on nende vaimuelu, teatakse nende probleeme. On täiesti võimalik, et ka selles minu koguduses paljud minu koguduse liikmed käivad pihil harvem, mõned vajavad iganädalast pihil käimist. On aga neid, kelle jaoks pihil käimine on just kui takistus, nad ei suuda seda enda sest välja suruda, et nad teevad seda võib-olla kord kuus või natukene harvem umbes nii selles samas praktikas, nagu käiakse pihil, ka nagu pühad isad pühipil käivad. Kui meie tuleme oma pihile oma hingekarjaste juurde, me teeme seda siis, kui me oleme selleks küpsed, kui me oleme valmis sellest rääkima ja me lahendame neid vaimseid probleeme. Suur tänu! Mida te soovitataksite inimesele, keda on solvatud ja kes mõistab, et ta peab andestama, ta proovib seda teha, kuid miski tema sees ei lase tal andestada? Mida te soovitaksite? Ma arvan, et kõigil piiskopidel on olemas kogemus. No kõigepealt palvetada selle inimese eest. See on esimene samm, mille läbi inimene võib õppida andestamist. See on samm, kui inimene peab selle inimese nime lülitama oma palvesse. See on esimene samm ja see on väga keeruline.
mõnikord on nii, et inimese sees seisab nagu mingi sein püsti, see ei anna tal võimalust isegi seda nime nimetada, seda välja öelda. Et see esimene samm, see esimene töö, mida inimene peab tegema, see on alati pidevalt selle inimese eest palvetama. Ma räägin teile loo oma enda elust. Ma pidin lähedalt suhtlema selliste lastevanematega, kes Nord-Osti terrorismiaktis surma said. Noh, terroristid, need lapsed said seal hukka. Ja hiljem ma suhtlesin nende lastevanematega küllaltki pikalt. Meil oli lähedane kontakt, sellepärast, et ma sain aru, et ma ei saa neid üksi jätta. Nad väga vajasid seda, et keegi oleks nende kõrval. Kus juures need vanemad olid väga kauged kirikust, nad olid kaugel usust, kuid ometi andestamise küsimus, selle viha, selle vihkamise küsimus, nad tundsid nii tugevat, nii põletavat vihkamist nende inimeste vastu, see ei annud neile rahu. Nad ei saanud aru, kuidas selle põletava valuga, kuidas selle vihkamisega edasi elada, see ei andnud neile võimalust edasi elamiseks. Nad said aru, et nad peavad midagi ette võtma. Aga midagi sellist andestada ei ole ju ometigi võimalik. Ja öelda neile, et teate, te peate neile andeks andma. Lihtsalt niisama, no mul ma ei saanud seda neile öelda, nad ei oleks mind mõistnud. Mul ei olnud õigust midagi sellist neile soovitada. Kuid ometi oli sellest pidevalt juttu. Ja siis ma ütlesin, aga kas te tahaksite, et need inimesed, kes on teile nii palju kurja ja nii palju valu teinud, mõistaksid lõpuni, mida nad ometi korda saatsid, et see, mida te tunnete praegu, et seda tunneksid ka nemad, et neid läbistaks see õud, sellepärast, mida nad teinud on. Kas te tahaksite, et nad mõistaksid seda? Noh, ehk teisisõnu, kui nad seda mõistaksid, siis neil oleks ka kahetsuse tee. Ja seal oli inimene, kes ütles, et jah, ma tahan, et nad tunnetaksid seda. Ja siis ma ütlesin, et aga palvetagem siis koos selle nimel, et need inimesed mõistaksid seda, mida nad teinud on. Sest et kui inimesed saavad sellest aru, siis nad muutuvad. Ja siis on võimalik neile andeks anda. Sest kui inimene on selline, ei ole talle võimalik andestada, seal ei ole kedagi, kellele andeks anda, see on võimatu. Just nimelt see palve tee on jumest nimelt seal palvetada selle eest, kes on sulle niivõrd palju valu teinud, et ta tunnetaks, missugune on selle valu määr, mida ta sulle tekitanud on. Ja kui see palveperiood läbi saab, siis miski teiseneb inimeses, miski muutub temas, tasapisi, hakkab ta liikuma mööda seda väga-väga keerulist treppi, liikudes üha kõrgemale selle kõrgeima andestuse punkti poole, kuid ilma selle palveta ei tule teil midagi välja. Ma näen, et on veel küsimusi, sa Aleksei, aga... Kas ma tohin, ma ütlen lihtsalt ühe paar sõna, ma leian, et see on hästi tähtis pihilkäimise kohta, laste pihilkäimine. See on see, mida ma tahtsin rääkida. 7-aastase lapse vanemad meie kirikupraktika järgi püüavad tuua oma lapsed pihile ja lapsed astuvad sellise lolli mängu. Ja nad on suured, nad käivad pihil ja nad peavad midagi isale ütlema. Ja väga palju siit vanematel ja väga paljudel vaimulikel ei ole ühte tähtsat omadust, teadmist. Lapsed kahetsevad mitte pattu, nad kahetsevad halbu tegusid. Lapse halb käitumine ei ole patt. See on halb käitumine. Lapse halb käitunud patt on midagi täiesti muud. Ja millele tuleb pöörata tähelepanema? Lapsevanemad ja vaimulikud peavad aru saama, et halba käitumist ei lahendata pihil, lahendatakse teiste
vahenditega ei ole last, kes ei käituks mõnikord halvasti. Usklike ja mitte usklike laste vanemad käituvad täpselt ühtemoodi ja pihil käimine ei ole käitumise parandamise vahend. Kui see nii jääb, siis laps mitte iialgi ei õpi ära, mis asi on patt, mis asi on halb tegu tema enda vaates.